Inggih pangiwa lan panengen. Yén raosang ditu di Pura Batu Maguwung. Ora madasar ayu. Tut. Panengené né ka jalan. Inggih. Ritatkala ring Pura Maguwung panengené punika anggén palungguh makala lingsir pinaka dasar ritatkala nunas warawatian. Né jani bener, Jut. Madasar benala, pang sida nemu gelang ala kalawaning ayu. Sané mangkin, sané pamargi pangiwa, sané pacang anggén dasar pinaka nunas. Pintonin linggih Ida sasuhunan dini di Pura Dalem. Pati Tenget. Sané mangkin pacang mintonin kawisésan ring Ida Paduka Betari Pati Tenget. Ratu. Déwa Ratu. Ya. Pakulun ilang-ilanging sinemak mara wénten ni. Inggih, Ratu. Dalem Pati Tenget. Paduka Betari sané malinggih-malinggih kira-kira Pura Dalem Pati Tenget. Yan, anu yata sih inganika Paduka Betari. Ah, inggih. Dipan pada wénten sih kadiangan Paduka Betari. Sangkaning penyul anu manusa sakti. Yayat iki mangku batur. Arep amintonaken kawiadnyanan silih. Inganika Paduka Betara. Dipet prade wénten sangkanipun i manusa sakti, nyuntuin irika ring ketapian sané mangkin banggiang. Kadiangan dané makala lingsir. Anu makueh rencang inganika Paduka Betara. Wénten makueh rencang-rencang kadiangan Paduka Betara. Panglaraken desti luh nerang jana. Nggih, taler makueh. Mati-mati wong tanpa dosa mara wénten ing ketapian. Wantah puniki sampun. Hah? Mangku batur puniki wantah nglarang sané kabaos anluh anesti anrang jana mati-mati wong tanpa dosa. Anu yata maka rencang inganika Paduka Betara. Wénten rencang Paduka Betara. Buta buti kala kali. Sané marupa buta buti kala kali. Jin sétan dedemit. Jin sétan dedemit. Mangku batur dateng. Arep amintonaken kawiadnyanan. Papagen, papagen mangkin mangku batur, papagen mangku batur. Manusa sakti. Aminta sih. Inganika. Kalawaning inganika Paduka Betara. Anu yata paweh panugrahan. Weruh. Weretak jana anglaraken desti, luh nerang jana, memati-mati wong tanpa dosa. Nah, Déwa Ratu, ngabar-abar sayuwakti. Rebut yayat iki mangku batur dateng. Jag dipet prade wénten kadiangan Paduka Betara, micang anluh adesti ring para jana riki kuda jakéné. Nanging dasaring bakti manusan Paduka Betara, pada ri kalanian bayu macuh kepati. Nggih, mangkin sampun puniki pacang arep sapunapi ja kawisésan Palungguh Ratu. Pacang kapagutin antuk kadiangan dané mangku batur. Uri wau karengga. Mawas-awas sira mangku batur. Karya! Oh! Wah! Halo, ya? Titiang. Ida Paduka Betara mapica baos. Nggih, sampun kadiangan Ida Betara nedunin warawakian Ida. Né mula sangkaning ala. Madasar ala mangku batur. Ngugah. Biasan Ida Betara dini di kayangan kami. Ah, inggih, patut pisan. Yanten sangkan kadi asapunika Paduka Mekali Lingsir ngugah kadiangan Ida Paduka Betara. Ten sida kadiangan Ida pacang nedun warawakia. Inggih, ada pawisik. Ngawang-awang sayuwakti piragi. Ampun. Abih-abih Ida sasuhunan. Inggih tumedun, tumedun Ratu Paduka Betari. Dari mana? Sembah manusan Paduka Betari. Inggih. Aksinin, aksinin. Awekaken sabda. Marikanang para jana. Inggih mangda Paduka Betari mapaica mangkin wara wakya ring para jana druéné sané wénten ring katapian. Kingkin, kingkin. Ngiring, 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 ngiring. Ada aku manusia. Thank you.